Ci pah ni in ah, zani Sia Mung San i thugen pen zop loh phamawh a hong koih ahih manin, hih ka gen sawm hi lo napi in ah, zop loh theih loh a hong koih ahih manin ah, thukham tawh kisai hong zom ding hi. Tuate Sia Mung San pen tangval hi in ah, amah la khangno in, tangval hi in, nungakte a dingin ci ni maw, a thanghuai. Khangnote a thanghuai. Tua ciang aman khauh tika zong thungen lo mate, hong zolbawl, a nem taka hong gen in ah, tua zong deihsakna ka khiu kibang het lo ding ahih manin ah, nong ngaihsiamsak ding un ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Amen. Ka kum zong kibang lo maw, ka khiu zong kibang lo ding, ka dan uh kibang lo ding in ah, ama dan a nuihzakna khong ken hong hel khol lo kha ding ka hih manin, na ngai tentan le uh cin. Hih lai munah nitak sung thu ngai ding, nui zuahzuah dingin i nuntakna a kilamdang bangmah om kei leh a khiatna bangmah om peuhmah lo a, hih zah i pai hangin ah thuman hi cih a tel khat le nih i om loh ding bel a mawkna suah ding pammaih lo mahmah hi. Tua ahih manin ah i thugenna hangin hih pen thuman hi, Pasian thuman hi hi cih i theih ding tua thupi hi cih pen tuni-in ah kong gen nop thu hi. Hih ka gen ciangin nai khat in zo ngei lo hi. Nai 20 bang gen ding in ah, ahih hang tuni-in ah a lang bek hong gen ding hi. Bang hang hiam cih leh, a beisa i nitak hunte a dan tawh hong kikhai lo leh i hun pen cimtak ding ahih manin ah a lang bek hong gen ding hi. In a tomno in ah gen hong sawm ing in, hong sau zenzen khak leh i zong lah Pasian deihna minte na ci un la. In ah thukham tawh kisai zan in ah Sia Mung San hong gen in ah, thukham le hehpihna cih tawh kisai, tampi tak hong gen khin in, zop loh theih loh ding in ah hong koih ahih manin ah, thukham le hehpihna, thukham pen mawhna hong lak bek hi cih tawh hong nusiat maw Sia Mung San in ah. Tuni in ah mawhna hong lak ahih banah Pasian a it mite in ah tua Pasian thupiak pen zuih loh phamawh hi cih tawh ken behlap lai ning ei. Lai Siangtho simna mun nih khawng nei pak ning in ah, Luka lian 16 a neu 17 a masa in hong sim ning in ah, Luka 16:17. Ahi zongin Pasian thukham a neu pen themno khat nangawn a manthan ding sangin van le lei a manthan ding ol zaw lai hi. Zawng masa lian 5 a neu 3. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite a dingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua ahi kei hi. Topa thu siangtho i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna khat nei pang ni. Hong it Pa Pasian, tuni takin hih leitang hih innsung hih mun panin gupna bucing thugenna nitak ngana nong zopsak lungdam uh. Na tapa lungsim muk le kap awte hong zangin lang pai mimal sim a dingin nangma thumanpha thuman thugil tel theihna a suah nadingin Kha Siangtho in nong ompih dia buaina om lo nong zawhpih dingin Topa Jesu Khrih min tawh ki-apin hehpih ngen ing Pa Pasian aw. Khai le, zan in ah thukham bei lo hi cih tawh hong nusiat maw? Zan siapa in ah thukham bei lo hi cih tawh hong nusiat in ah, a bei lo bang hiam cih pen tuni a tel khol lo ding manin, a bei lo bang hiam, ahih kei leh a bei bang hiam cih thu hong tom gen ding ka hih manin na ngaihsiamsak un la, hong tuhkauh gen pian ding ka hih manin ah na ngaihsiamsak un la. In ah thukham cih pen Lai Siangtho sungah nampi thum bangin kikhen hi. Nampi thum bang kikhen in ah, Pasian thukham, Moses thukham tawh Judah makaite thukham bawltawm cih nampi thum bang kikhente lakah a bei ngei lo ding dena Luka sungah Topa Jesu kammal sungah van le lei a mangthang zongin Pasian thukham a neu pen themno khat nawn mangthang lo ding hi cih thu a thupi mahmah tuni-in ah i ngaihsut dingin ah i deih hi. Tua ahih leh tu laitakin ah tua thukham, a bei lo thukham 10 cih pen hih lai munah a lot ngah i om diam? Tua thukham 10 a tomno in a lot ngah i om leh, Sia Mung Sam cih danin ah tul ngang ban i ngei a ci thei i om dia? Pasian thukham 10 a ci thei i om dia? I om leh letsong pia ding. Pasian thukham 10 ken a tomno in hong gen suk ning in ah, Paikhiatna lian 20 a neu 3 pan 17 kalah a kigual suk diudeu in om suk hi. Tua teng pen a khatna, keimah lo ngal pasian dang nei kei in. A nihna, milim bia kei in. A thumna, Pasian min zangkhai ngaihsut kei in. A lina, Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in, ci ahi ve. Dente hiah tel gen lai ni in ah, a tomno in ah a masa in hong gen ning in. Tua teng li pen thukham suangpek khat tungah kigelh hi. A suangpek khat tungah khat pan kipan loin nga ah kizom suk in ah, a ngana pen leitung nuamsa na khat a sau nading na nu na pa zahtak in. A gukna, mi that kei in. A sagihna, nu le pa mawhna bawl kei in. A giatna, mi na guksak kei in. A kuana, a man lote ci pang kei in, zuau phuak kei in, cihna hi maw? A 10na, na vengte i a na khat peuhpeuh a zi ahi zongin a bawng ahi zongin a neihsa khat peuhpeuh deihgawh kei in. Tunin hih thu teng khat vei ngaihsun pha dih ni, ei tapidaw vive ahih manin ngaihsun pha ni na. Bang hang hiam cih leh thuhilhsia tampi takte in ah thukham bei ta hi, singlamteh tung pan thukham bei ta hi, thukham gen kul nawn lo hi, ci uh hi. Tua ahih manin zan ni-a siapa genna thukham bei lo hi cih pen aman a bei lo bang teng hiam hong gen lo ahih manin a bei lo pen tua teng hi ci-a tomno hong gen nop thu ahi hi. Ahi zongin ah singlamteh tung pan a bei thukham om lo mahmah a, tua singlamteh tung pan a bei thukham bang hiam cih tuni i tel ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tapidaw sungah tua thukham hangin ah buaina lianpi om a, i tapidaw hihna zong tua thukham huhau in ah i tel loh manin ah tapidaw nuntak dia kilawm bang nungta thei lo ahih manin hih thukham a bei le a kip pen tel ding kisam mahmah hi cih tuni-in ah kong gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah, singlamteh tung panin a bei thukham bang teng hi a, a kip thukham bang teng ahi hiam cih. A masa in ah hih tung panin ah gen suk pah ni in ah. Hih lai munah thukham nam nih ci-in a gamla pan bel kitel zo kei in ah, a kitel lo hangin ah kong gen ciang na ngai le uh cin, a thei nuamten zong na ciamteh un la, Lai Siangtho na inn pan un na sim kik phapha un la. Thukham nam nih ci-in ah, hih Pasian thukham 10, hih lam teng pen Pasian thukham 10. Van le lei a mangthang zongin ah a mangthang la bei ngei lo ding Pasian thukham 10. Hih lam in ah Mosi thukham nam 600 le nam 13 ci-in ah, a tom in ah, hiah maw, a tom in ah hih teng khempeuh pen hih singlamteh tung pan ah a bei teng hi. Tua tel hi leh i tapidaw nuntakna sungah tu sangin ah hih thukham a kip le a bei tel hi leh i tapidaw nuntakna pen a zah sawmin hoih zaw ding hi ci-in ah ka mu hi. Tua ahih manin ah a bei thukham, tuate hih Pasian thukham 10 pen singlamteh tawh kisai lo in, i siate, i thuhilhsia tampi takten hih Pasian thukham 10 nangawn pen Mosi thukham hong cihsak lai uh ahih manin tua pen a dahhuai mahmah dinmun ahihna tuni-in ah i phawk ding, i tel dingin ah i gen nuam hi. In, a bei gen masa ni-in ah hih lai munah Mosi thukham a bei teng a tomno in ah hong gen suk masa ning in ah, Hiah Mate 19 a ciamteh khawng nam khak uh leh, Mate 19 neu 89 hi zongin, Luka lian 2 neu 22 hi zongin, Rom lian 2 neu 22 hi zongin ah, Sawltak 15 neu 1 ahi zongin, Korin masa lian 9 neu 9, cih sungte ah Moses thukham, Lai Siangtho Lui i cih sungah Paikhiatna ahi zongin Thuhilhkikna sungah Moses thukham na om a, tua thukhamte Lai Siangtho Thak Topa Jesu hun tak ciangin ah hong dawksak kiaukiau in ah a kisam lo. Topa Jesu hun ciangin ah Judah makaite in ah Topa Jesu i bangci dia vantung gam ki-ukna thu ama genzia le Judah makaite i thuhilhna pen kibang lo ahih manin ah Topa Jesu in hih Mosi thukhamte le Judah makaite i thukham hilhna thute pen a kisap loh zia a na gen. No thukham hilh siate ci-a a na tai. Tuate tawh kisai pen tuni-in ah Judah makaite i thukham gen man lo ding i hih manin, ahi hang Mosi thukham singlamteh tung pan ah a bei teng i tel ding kisam lo mahmah i hih manin, tua teng gen suk ni in ah, a Lai Siangtho mun a tomin hih mun tengah hong kidawksak in ah, Mosi thukham, Mosi tungah a kipia thukham khempeuh pen Moses i gelh hi cih tuni-in ah na na ciamteh un la. In Thuhilhkikna 31 neu 9:24 sungah Mosi thukham teng pen Pasian piak mah hi-in ah Mosi in gelh hi cih thu ahi hi. Tua thukham Mosi i gelh sangun laizial tungah, tua sangun pen kawpi 5000 bang pha, tua tung sikzum a hiam tawh gelhsak ngiatngiat in ah, tua teng khempeuh pen note langkhat a teci ahi theih dingin Pasian thukham singkuang gei-ah koih un ci-in sangun lai a kisial vinven pen hih thukham singkuang gei-ah kikoihsak hi. Dente hih gen kik ni in ah. Hih pen sangun laizial Mosi thukham kici ahi ve. Hih Mosi thukham sungah khenpi li banga kikhen suk in ah, tua teng pen ki-ukna thukham, cidamna thukham, a siapa theihna thukham, limcing thukham. Ci, a thuneu hi tuan lo, Pasian piak mah in Israel mite hun lai in ah amau kimakaih nadinga Mosi tungtawn a Pasian a piak hi in ah. Hih lai munah thupi mahmah hih limcing thukham cih pen hih singlamteh tungah a bei. In tua limcinna thukham pen tanglai siampite nasep teng khempeuh hi cih thu tuni theih dingin. Tanglai in ah siampite tungtawn Pasian a piak pen biakbuk, tu laitak i biakinn dan a biakbuk na lamsak in ah, tua biakbuk sungah a tual omin, a sung omin tua lai munah nisim a mawhmaina biakpiakna, a mawh mite tawh kizui in ah siampite kiang va pai in ah, tuuno tawh hi zong, keel tawh hi zong in ah biakpiakna a va bawl det keite khempeuh uh, a biakbuk, a siampite, a tuuno a kipanin hih singlamteh limkawk a vekin, tua limcing thukham cih pen a thupi mahmah hi in ah, tua teng khempeuh singlamteh tungah a beina cih a Lai Siangtho zong simkawm ni in, a bei hi tuan lo. In, a bei thukham limcing biakna tawh kisai teng pen Piancil 17 panin ah a neu 11 ahi zongin, Siampi Laibu 23 a lian, Paikhiatna 12, Hosea lian 2:11 cihte ah pawi tawh na lak to hi. Biakpiakna le pawi cih na lak in ah, kumcin ni, khadet ni, Sabbath ni cih in ah pawi tawh na lak to hi. Tua teng khempeuh pen singlamteh tungah a bei dinga a na piak hi. Limcinna hi maw? Limcinna hi in ah, zan ni zong, Siamung Sadun gen maw? Zawng a lian 8 neu 5 sungah numeinu, a mawh numeinu a kimat ciangin ah Jesu tungah a kipuak ciang, Mosi thukham bangin le hih nu pen a kideng lum pah lian ding, nang bangci thu na khen hiam? A cih ciangah Jesu in, tua banga a mawh laitak kimu lawmlawm, deng lum mai ve vua ci het lo in ah, a mawh, a neu a kipan a mawh ngei lo, mawhna nei keng a citen deng na ci takteh deng ngam khat zong om lo. Bang hiam cih leh amau a veka mawh ahih cianga Topa Jesu in bangci, pai inla mawh nawn ken. Kuaman nang tung thu khen lo, kei zong khen lo ding hi, pai inla mawh nawn ken. Topa Jesu pen Mosi thukham a kicinsak nading, Mosi thukham a phiat ding ci man hi, a beisak ding, ki-itna thukham tawh a laih ding ahih manin, den luk cihte pen ka Topa Jesu in zang nawn lo cihte pawl, Galati lian 3 a neu 19 te ah Abraham suanpa hong pai dong a kimang dingah a kipia thukham ci-in na gen in ah, Kolose lian 2 neu 16, 17 sungte ah limcinna bek hi, hong sim pak ning ei. Kam bek teh gen teh khat veivei, ei upna, upmawh thugen danin a kingaihsun thei ahih manin ah, khat sim kawm zel ni in ah, Kolose lian 2 neu 16. Tua ahih manin a nek tui dawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte pen mailam hunah a hong piang ding note, a hong piang ding nate lim hi a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khrist hong om khin ta hi. Hih lai munah an nek tui dawn ahi zongin khadet ni Sabbath ni tawh kisai-in ah kuamah ngeina zuih dingin ah bawl kei un. Tuate pen mailamah a hong piang ding limlahna bek hi a, tu-in a taktak Khrist hong om ta hi. Singlamteh tungah tua limcinna teng khempeuh pen limcing hi loin a taktak Jesu Khrist in ama nuntakna biakpiakna pia khin ta ahih manin, tuate tawh kuamah ngeina zuih dingin ah thu kikhen kei un. Khadet ni, Sabbath ni cih hong om takteh, tua Sabbath, pawlkhatte in ah Sabbath nite tawh thu kikhen ka ci ta ve. Denai gen pawi Sabbath, kum Sabbath cihte hi a, Pasian Sabbath hi lo hi. A tomin ci ni. A tel nuamte in ah hun dang, ni dangte ahi zongin ah holim ni. In, limcinna, mate limcin a taktak Jesu Khrist singlamteh tungah hong sih ding limcinna in ah, an nek tui dawn a kipanin khadet ni, kumcin ni cih tua Israel mite i biakna tawh kisai pawite khempeuh pen singlamteh tung beisak ta. Hebru lian 7 a neu 19. Hebru 7:19 sim pak ni in ah. Moses thukham ahi ngeina lui in a cingtaksak zawh bangmah om lo ahih manin, eite in Pasian i naih theih nadingin lametna ahi ngeina thak hong kithun hi. Moses thukham ahi ngeina lui in bangmah kicingtaksak zawh nei lo ahih manin, Pasian i naih theih nadingin ngeina thak pen singlamteh hi a tomin. Zan in siangsan genna zong pawlkhat kihel in ah, singlamteh, Jesu Khrist singlamteh, Pasian tawh kipawl theih nading, Pasian i naih theih nading singlamteh hi. Tua pen ngeina thak hi. A lian 10 a neu 1. Nisim suak pak vet ning ei. Hebru lian 10 a neu 1. Judah thukham pen mailam hunah a taktak a hong tung ding lim lahkholhna hi bek ahih manin, thukham tawh kizui-in a kum a kumin a kipia biakpiakna in Pasian kiang a zuan mite micingtak suah zo ngei lo hi. Judah thukham in, Mosi thukham cih leh, tala Judah mite thukham, Judah, Mosi thukham cih pen a kibang, kilamdang lo. Tua thukham zuihna tawh Pasian tawh kipawl theihna om lo ahih manin, tua pen a lim bek ahih manin, a taktak Jesu hong sih loin Pasian tawh kipawl kik theihna om thei lo. Mawhna in Pasian tawh mihingte hong khen pen, Pasian tawh kipawl kik theih nadingin Pasian Tapa Jesu Khrist hong sih kul. A beisa hun a teng tuate za khin hangin ah, tua ahih manin ah, Korin masa lian 5 a neu 7 sungah eite Paisan tuuno kigo khin zo ta. Jesu singlamteh tung sih khit tak ciangin ah, hih ngeina tawh kipawl Mosi thukham teng khempeuh pen singlamteh tung limcin in bei khin ta hi. A telsiam le Topa'n pang pia ta hen. I tel thei tam maw? In, hih tel ding kisam mahmah. Mosi thukham pen nam 600 val hi. Hih tomno a minute pai-a i gen suk ziau hangin ah tampi tak hi in ah, a hang tua khempeuh deihna pen ni khat ni tak ciangin Jesu singlamteh tung si ding, mawh nei mite hong gum dingin hong si ding hi, cih tawh a limcinna in ah siampite in biakbuk sungah tuuno tawh keel, Tua hi zongin bawngtal tawh zong biakpiakna a piak det un Jesu singlamteh tung sih ding limcinna, singlamteh tung sih ciangin ah tua limcinnate limcin kul nawn lo. Tua pen i tel ding a kisam. Ahi hang tu laitakin ah Judah biakna, Judaism a kici pen ei Zomite nangawn om ahi ve. Judah mite biakna hi in ah Jesu a sang lote biakna. Tu dongin ah amau Jesu Messiah hong pai nai lo hi ci-in ah hih Mosi thu a mi gen a bei teng khempeuh pen a zangzang lai hi ve. A ei Jesu a sang, kei a dingin Jesu singlamteh tung si hi ci-a Jesu a umte, Pasian tawh kipawl ing a ci mite a dingin hih teng pen ei tawh bangmah a kisai nawn lo hi bek hi ci tuni-in ah phawk hi leng i Khristian nuntakna sungah thukham tawh buai lo ding. Thukham Lai Siangtho sungah a bei om. A kip tawn ding Topa Jesu kammal tektek a ding a Luka 19, 17 bang pen kuaman tua thukham bei hi ci leng Jesu langkhat ahi pen Jesu lang a pang suak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu in van le lei a mangthang zongin ah mangthang ngei lo ding Pasian hawm a neu pen khat nangawn ci-in en thukham kisam nawn kei ci mawk leng ei pen Jesu langah Jesu galte suak mawk ding hi hang. Ahi na, tua ahih manin ah singlamteh tungah Topa Jesu hong sihna hangin mawhna in Pasian tawh hong khen pen Pasian tawh kipawl thei kik hang a, hih a limcinna teng pen ei a ei tawh kisai lo limcin kul nawn lo a, ei Pasian tawh kipawl khin ta ahih manin Pasian thukham bangin ah a kalsuan to hiathiat ta ding hi hang. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Hih lai munah a kip thukham cih gen suk ni. In Paikhiatna 13:17 le Thuhilhkikna a lian 5 a neu 7 pan 20 kikalah Lai Siangtho bup sungah thukham a kigualh suk diudeuna hih mun nih a om ahi ve. Tua lo thukham 1 pan 10 a kigualh diudeuna om lo. Tua ahih manin hih lai munah Pasian thukham 10 pen Pasian thukham ahih mah bangin suangpek ah Pasian a khutmet tawh gelh hi ci. Paikhiatna 31 a neu 18, a lian 32 a neu 16, Thuhilhkikna a lian 9 a neu 10 sung i sim ciangin ah Pasian khutma tawh kigelh suangpek nih Pasian in Moses tungah pia a ci tektek ahi ve. Pasian ahi in Pasian khut tawh kigelh tektek a mang ngei lo dingin suangpek nih tungah. Tua suangpek nih tungah a kigelh pen bang hang nga tawh kigelh ziau lo hiam cih huai mahmah a, khat tungah li ciang kigelh a, a khat tungah guk, nga pan 10 ciang kigelh hi. Tua pen zanin ah, Sia Pang genna, mawhna hong phawksak lian bek, thukham i nasep pen mawhna hong phawksak lian bek hi, bangmah hi kei hong cih ciangin ah i telnop dingah aman hong ci hi in ah, a dang bangmah sem thei kei cih hi khin sam lo maw? Mawhna zong hong phawksak thei in ki-itna thukham hi. A telsiam le Topa'n thupha pia hen. Ki-itna thukham, Pasian i it nading le mihing le mihing i ki-it nadingin Pasian in thukham 10 hong pia hi cih i tel dingin ah, Thuhilhkikna lian 6 a neu 5 sungah Israel mite aw, na Topa Pasian uh Topa khat bek hi. Tua Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding uh hi hong ci in ah, Topa Jesu in tua mah hong man kikin Mate 22 neu 37 sungah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna, na hatna khempeuh tawh na it ding hi hong ci. Siampi Laibu 19 a neu 18 sungah na pumpi na it bangin ah na vengte it in ci. Topa Jesu in tua mah hong man kikin ah Mate 22:39 sungah na pumpi na it bangin ah na vengte na lawmte it in ci-in Topa Jesu in thupiak, itna thupiak hong pia leuleu. Tua it theih nadingin hih lai munah dena ka gen mah bangin ah suangpek khat tungah teng pen keimah lo ngal pasian dang nei ken. Tunin tapidawte adingin tua pen kisam nawn kei ci thei diam? I kimah milim bia om ahi ve. Buddhist te om in ah, amau milim bia mah bang milim koih ngeungau in tua mai-ah kun damdam uh e. Ei zong Khristian i hih kawm mah in ah pai in tua milim mai-ah va kun zel leng i biak Pasian a lungdam ding hiam? Ei pen Khristian i hi ding hiam? Thu um taktak i thei ding hiam? Pasian i up leh keima lo ngal Pasian dang nei ken cih pen a kipaikhia thei ngei lo ding hi cih tuni-in ah, a tomin ah gen pak ni in ah. A nihna tawh zong a kizom suak hi ciang milim bia ken ci ahi. In hih pen a sam in ah gen to in ah group ding hi leng tampi tak gen ding om in ah, milim biakna hangin Pasian Israel mite tungah tamveipi tak heh hi. Milim a biak uh ciangin tua pen Pasian in ah milim bia mite pen numei paktat a na gente, Israel mite pen numei paktat tawh gente ngiat. Milim bia, Baal pasian hong bia in ah, kimu a minam dangte pasian a biak uh ciangin ah Pasian pen khasia mahmah. Bang hang hiam cih leh aman Israel mite pen teltuam ci pak mai ni maw. Teltuam, bang ding a teltuam? Israel mite teltuam pen a dang teng hell khuk sungah khul dingin Israel mite pen vantung gam tun ding hi tuan lo. Israel mite pen Pasian piangsak, Pasian a thei lo mite kiangah a theisak dinga a na teel masak Abraham tungtawn ah tua hi bek cih zong i phawk dingin ah a thupi mahmah hi in ah. Keima lo ngal Pasian dang nei ken, milim bia ken, Pasian min zangkhai ngaihsut ken, tua teng pen a kikhen thei lo. Pasian i up a i zahtak leh Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding, Pasian min bang ei tam maw? Mi tampi tu laitakin Pasian min tawh buai. Jehovah, Yahweh, Joshua, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, a tuamtuam mate, El Shaddai. Pasian min tampi tak a kilom in ah, tua Pasian min kibuaipih. Ei buaipih ding hi lo in ah, Pasian min zangkhai ngaihsut ken cih takte a zangkhai cih a bang ci tam maw? Tua a min i theih loh manin a zangkhai hi lo in ah, Pasian in hong sawl tu laitakin ah thusuak, ci ni maw, thusuak bang mi tam in nei ei ve. Thusuak tawh na bawngpi na go ding hi, Pasian in hong sawl hi, it mahmah pi a, a bawngpi go ek. Lungkim tawh la khuanung bang a phunphun kei. Thusuak tawh, na upa pa zi tawh, kal khat sung gospel na pai khawm ding hi, cih dan khawm tuak e. Tua bang thusuak tawh pai in, tua pen Pasian min zangkhai ngaihsutte i nasep. Tua manin Pasian min zangkhai ngaihsut ken ciahte tua a min malte tawh buai hi lo in ah, Pasian min pau la min thu hi lo sem ci mai mah tomin. Tuate pen Pasian min zangkhai ngaihsut. A lina, Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in ci ahi ve. Tua pen tu laitakin ah ei Tapidawte sungah, Zomite sungah a tamzaw in Sunday tang ci ni maw? Seven day ten Sabbath tang. Bang hang hiam cih leh thukham nambat 4 sungah Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. Ni guk sung teng nomau na na sem ding uh a, ahi zong a ni sagih ni in Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni in ah bangmah na sem kei ding uh hi. Lai Siangtho sungah Paikhiatna lian 20 a neu 8 pan 11 kikal na sim le uh cin. Tua pen Seven Day te Lai Siangtho hi tuan lo. I vek a i zat tang i Lai Siangtho ah, i vek a i neih Lai Siangtho sungah a vek a om khin. Tua ahih manin ah Sabbath ni siangtho zat ding phawk in cih pen a nungta Pasian, van le lei a bawl Pasian a bia mi khempeuh ading ahi a telsak thei in Topa'n thupha pia ta hen. Ngaihsun ni in ah, Lai Siangtho sungah a om kilkel lo khat tawh Pasian i biak sang, Pasian hong sawl pen bangmah Pasian i biak pen thupha hi cih tuni i phawk ding. Sabbath ni tanga Pasian i biak pen, Lai Siangtho sungah Sabbath tang pen thupha dinga Pasian a koih ngiat. Isaiah 58 a neu 13, 14 na sim le uh cin, note in ah ka Sabbath ni siangtho sakin keima ni siangtho ni pen deihhuai sa in pahtawihuai ci-a, pahtawi in na ut bang sem loin, na ut bang hih loin na mu leh leitung khempeuh ah lungdamna na ngah ding uh a, ci, ci e vau mawk e. Pasian Sabbath sungah thupha a dim a koih. Tua pen Seven Day te a dingah Pasian a koih hi tuan lo. Pasian a bia mi khempeuh a dingah a koih ahih manin ah, tuni in ah hih lai munah gospel ten Sabbath a tanna pen amau a thutang pek deuh hi tuan lo. Lai Siangtho sung om ahih manin ah Sabbath ni tanga Pasian a bia hi. Tua pen i phawk a thupi mahmah. Tuni in kei doctrine, Seven Day doctrine tuan lo hi, hih Sabbath tawh kisai maw? A no Seven Day doctrine sa kha ding e. Seven Day doctrine hi tuan lo. Lai Siangtho tungtawn in ah, ken Lai Siangtho sung bangbangin Pasian bia ning na cih leh pen bel Sabbath ni pen Pasian biate a ding hi. Nunga lungdam bawl, lungdam bawl ma deuh a, Lamka pana Sia Kham Khual a kici hong paisuk in ah, Tedim Bethel biakinnpi ah, Sia Khai Suan biakinnpi ah hun zang. A hun zatna sungah bang ci hiam cih leh, ken ka en mahmah mite pen mawl mahmah ta leh, ci mah Lamka pau pen mawl hai mahmah a cihna dan hi inteh mate. Mawl mahmah ta leh Lai Siangtho sungah a om bangbang a koi a mahmah a zuite pen eng mahmah in hampha ka sa mahmah hi ci. Lai Siangtho cih bangbang pen zui ding ang kipia hi mawk ahih ciangin, tua Lai Siangtho cih bangbang a koi a mahmah a zuite pen hampha mahmah ka sa hi. Bang hiam cih leh tua Lai Siangtho cih bangbang a zuite pen a lung uh nuam. Lai Siangtho cih ta leh i cih ciangin ah ei pen lam pialkhia hi ta ahih ciangin, Lai Siangtho cih bangbang i zuih ding pen Pasian deihna hi. Sabbath thu a tuamin hong gen man nawn khol lo kha ding kem hi tawh kisai in ah, Lai Siangtho sungah mun tampi tak a mun tul bek phial ah Sabbath siangtho nading thu om a. Tua ahih manin ah Sabbath tang pen Judah te a ding zong hi tuan lo a, Pasian bia mi khempeuh a ding ah Pasian a piak hi cih tuni-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah i phawk ding i deih hi. Topa Jesu in leitung a vak lai-in ah Sabbath ni kikhawm. Luka lian 4 a neu 16 sung na sim le uh cin, ama khanna Nazareth khua Jesu pai a, Sabbath ni-in ah biakinn ah Lai Siangtho simin ci ngiat. Paul te tua bang dan mah, Sawltak lian 13 a neu 42, 44, a Sabbath kikte zong kikhawm un ci-in ah mite in vaikhak a, a Sabbath kikte khuazang in hong kikhawm uh hi. Sawltak lian 17 a neu 2 sungah Paul pen a ngeina bangin Sabbath ni-in pai-in ah Sabbath thum vei biakinn ah thuhilh. Sabbath ni sawltakte in zang. Sawltak 18 a neu 4 na sim le uh cin, Paul in ah Korin khua ah Sabbath ni simin ah Judah mite le Greek mite in ah Jesu a up theih nadingin thu hilh den hi. Kum khat le lang tawntung Korin khua ah tamin ah kum khat le lang tawntung pen Sabbath bangzah om ding ahi a? Kum khat le lang sung Sabbath bangzah om ding ahi a? Sabbath 78 vei khawng om ding hi ven maw? Kum khat le lang tawntung Paul in ah Korin khua ah a kikhop ni pen Sabbath ni-in kikhawm. Tua ahih manin ah Sabbath ni-a biakna pia a kikhawmte pen Jesu tawh a kipawl, Paul te, Peter te tawh a kipawl khawmte uh, biakna kibangte uh ahi hi. A telsiam ding Topa'n huang pia ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho cih bangbang i zuih pen upna hi cih i phawk ding a, hih thukham sawlpek khat tungah thukham li a kigelh teng Pasian i it nading a Pasian a piak hi ngiat. Maw, keimah lo ngal pasian dang nei ken, milim bia ken, Pasian min zangkhai ngaihsut ken, Sabbath ni siangtho zah ding phawk in. Hih pen Pasian i it leh, den a Johan masa lian 5 neu 3 sungah bang ci a, Pasian i itna in ama thupiak, ama thukhamte zuihna hi. Ama thukhamte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Lungdam Johan a lian 14 neu 15 sungah, kei nong it uh leh ka thukhamte na zui un. Kong Topa hong teina sungah thukham thupiak hong khen in ah, Sekam Khuathangte kik tak ciangin thukham khempeuh thupiak hong ci-in thupiak pen zong ngaihzaw tawh kibang mate, zong hoihzaw hang. Pawlkhatte khen nai ve, khen ding a kibang cih phawk dingin ah, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Tua ahih manin hih Pasian i it hiam, tuni-in ah Pasian i it hiam cih i kingaihsut ding mate. Tua leh Pasian, nipi hong tun ciang ci ni, biakinn ah pai a Pasian bia vive hi ciang a, Pasian na it uh hiam ci-in ah kidong tek leng, it mah ci kha ding hi uh teh. Tua leh Pasian, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un ci ciang, a thupiakte i zui hiam? Zui lo i cih kha ding bang a huai hi mate. In zui mah zong it mah i cih ding pen Topa'n hong deih hi cih tuni-in ah a tomin ah gen nuam ing. Hih lai munah Pasian thukham it nading bek hi. Hih guk sung tengah den a gen pak mah bangin ah i nu le pa pan a hong pansuk maw? Nu le pa it ding tun ciangin ah thukham kizui nawn lo ciang nu le pa zong it nawn lo. Lawm le gual cih thadah nu le pa zong ki-it nawn lo, bang hang hiam cih leh Thukham bei hi ci-a thu kilaih cianga thukham gawlmawh nawn lo. Tua ahih manin itna, ei pumpi it bangin ah i vengte it ding, i nu i pa a masa pen tua hi ta, i vengte, i lawmte it nadingin hih thukham nam guk a bantakin ah kigualsuk diudeu hi cih i phawk ding. Mi that ken. A gukna, mi that ken. Mi itte in mi a that ding hiam? Lawm, nang it mahmah hi zong cin a deksan leng a it a kitheih dei tam maw? Hong it mahmah, kong it luat meh khat veivei. Mi pawlkhat kivua ek in ah kong it man hi ci. Kong it man hi. A vuak pen kong it man hi. Tua sang it zaw lai lecin bel that ding lai ve maw cihte pawl om thei e mate. Hih mite pen ki-it lua in kithat thei khawng om thei in ah, iangno khat pen zawngkhal kheukheu in ah, hehpihhuai that un. Hehpihhuai that vet un. Tua hehpih ding zong bel dahhuai mah. Tua dan i hehpih khak ding bel dahhuai mahmah mate. Hehpihhuai sa a that vet theite hi ve. Nu Ciang Zal lo kal in ah amah zong tua na mi om thei kha. Tu zingsang in ah uino in a gawl ah saguh awk in ah khuatkhuat in ah, hih pa khuatkhuat om thei lo, hih pa nopsa lo. That lum. That lum. Hih bang nuam khol lo. Hih bang buai kei, lawm teng buai kei. Bang ci a, uino. A gawl a saguh awk dan hi tuakin om thei mel lo ahih ciangin that lum in zuak ci. Tul 10 khawng na khawng hi tuak maw? Ka cihte, tekte za lo ka, amau zong gensia ton lo. Ei teng hen a lungsim nang tua bang ve hi lele, hehpihhuai sa lo ahih cianga. Hehpihhuai sa lo ahih cianga, a gentheihpih a hin ding pen, hehpihhuai sa lo in that vet ci. Tua dan pen, a dahhuai mahmah hi mate. Ei ki-it dan te pen man lo, ahih khak ding maw. Man lo ki-itna in, mi that ken. Khristian thu um khat in tua paikhia ni ci leng a piang thei peuhmah ding hiam mate? Thu um ci-in ah mi that ken, thukham kisam nawn kei cih mawk pen tuni dahhuai mahmah. Mi that, thu um lo mite hi lo. Ei Zogam pen Khristian gam kici ta. Kithahna tampi tak piang. Kithahna tampi tak piang. A beisa kum 5, kum 10 diktak Tonzang ah tangvalno kithatte bang mah tawh mulkimhuai mahmah. Ei Zogam khempeuh zel in ah tua bang dah kithat hong om zeuhzeuh, hong om zeuhzeuh in thu um mi vive. Biakna nei vive. Bang hang tua zah kithatna piang? Ganhing lah hi lo a, i thuhilhte in thukham bei ta hong ci mawk ahih cianga, thukham bei ta ci cianga kithat ngam hi mawk. Nu le pa zong zahtak nawn lo. Tua bang dahhuai mahmah hi tuni sanggamte. In Pasian it in mihing it hi leh, Pasian zahtak hi leh, a kimu thei nute zong a ki-it ding hi in tun takte. Thukham bei hi cih thuhilhna pen i pulpit tung pana i siate kiang pana hong pai thuhilhna hi mawk a takte. Pasian itna, mihing itna cih a man om nawn lo. Tua a dahhuai mahmah hi cih tuni-in ah i ngaihsut dingin deih. Zempau Pu cih-in a za ngei, a za ngei tampi om ni-in ah, ei mi sungah minthang mahmah. In ah amah bek Kawlgam ah khang lo-in ah Zempau Pu in ah a latna sung bang ci hiam cih leh, amah Sinung om lai, Gavati om lai, ka khualzinna kalate khat ka gei-ah an tu in ah, tangval khat, "Siapa, za ka teek thei ding hiam?" ci-in ah ngen ci a. Ken pen za duh in ah, za teek thei zel in hang, ka nu le ka pa muhna khatvei beek za teek ngam ngei nai lo hi. Ka nu le ka pa muh loh ciangin ah za teek zel hi. Tua man tun amau pen mawtaw tung tuang, meileng tung ciang tuang khawmin za ka teek thei ding a khuan hong ngen in ah ka pia ci. Mite in tua dan a nu le pa zahtak mate. Thukham nei lote nangawn in tua dan zahtak in, ei thukham nei ding hi napi in, thukham nei ding hi napi in, thukham bei hi ci, i cih takte nu le pa zong zahtak nawn lo. nu le pa mah zatep ngam lo cih thadah nu le pa nangawn zong a kivua ngam hi ta. A hang bang hiam cih leh tampi hi kei. Thukham bei hi ci-a thukilh ta ahih ciangin tua pen a dahhuai mahmah hi cih tuni phawk dingin ah gen nuam ing. Nu le pa mawhna bawl ken. Tun ciangin ah nu le pa mawhna bawl cih pen kuaman mawhna ngaihsun nuam lo. I kumpite ngun a kuan hong hi mai ta. Mawh kei un ci lo. Mate, mawh kei un ci lo in ah, mawh thei ding kihong in ah, natna tam ahih ciangin mawh lo ding kham lo in a kilawh loh nadingin condom khawng hawm cih khawng maw. Tua dan hi ta. Kumpite in mawh theihna lampi hong ta. A kumpite ei Kawlgam pen Pasian theih loh gam hi in, a Pasian theihte beek in tua pen maizumpi na hoih ding, maizum nawn lo. Gospel pai in ah siate le nungakte paikhawm in, thusuak ngah in, kha in hopih in omkhawm un ci. A siapan a ton a gospel paipih nungakte mawhpih. Thukham bei hi ci mawk ahih ciangin mawh lo hi leh mahmah ding a, thukham bei ven a dahhuai mahmah dinmun ah kiom ta. Tua bang hih loh nading mate, Pasian zahtakte tua bang hih loh ding. A hang thukham bei, a hang Pasian Jesu um mahmah, thukham bei thu kil ahih ciangin tua pen mawhna tuan nawn lo, maizum nawn lo. Pasian a ding bangzah ta kihuai ding cih tuni-in ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. A man lote ci pang ken. Awlmawh nei nawn lo. Zuau bek tawh na sem, zuau bek tawh sum bawl ta. I hauhna khempeuh bang hangin hau cih ki-at hi leh a zuau phuahna tawh hau tamzaw om ding. Bang hang hiam cih leh thukham bei ta cih ahih ciangin i thuzuihna pen a dahhuai mahmah hi ta. I vengte na khat peuh a thupi khat neih ciang a lungdampih ding hi napi in hazatna tawh lungdampih lo. Kidemna bekbek hi ta. Thukham bei cih ciang ki-itna om nawn lo. Pasian pen thukham pen ki-it nading thukham hi. Thukham hong theihsak pen mawhna bek hi hi loin itna tawh zuih ding Pasian piak. Tua hi piangthakte in ah Pasian thupiak i zuih pen i Khristian hihna a picinna hi cih tuni-in ah i phawk ding gen nuam ing. Hih lai munah i pianthak ciangin ah Pasian thupiakna zui-a thuman thutak tawh a nungta ding i hi. Doctor En No, Doctor Pau Khan En, hih lai munah thei kua teng in tam maw? Nupi papi tamzaw in thei sam lo ding mah te. Doctor Pau Khan En thei na. Doctor En No a thei teng khut lam phial sin aw leng ci phial ding ka bang. In Tuiphum sungah i muan mahmah i pa khat hi maw, Pasian zah dek tawh i ngaihsut. Doctor En No pension bel la khin ta. In dampih lai maw. In Doctor En No i la at hi, amah i sermon le thusun ci-in ah Sia Zop Thawng nong bawl hi in ah, Sia En No i sermon bekbek le ama lai kiau. Tawm khat sim ning ei. Ei Zomi Khristiante, Khristian i suah khit ciangin ah thukham nam 10te paihkhiat i tum pah hi. Paihkhiat ding hi het loin citak taka zuih ding hi zaw hi. Ut lo pipi, thasial pipi a zuih ding hi loin lawp taka zuih ding ahi hi. Tua thukham nam 10 pen a masa khatna panin lina dong Pasian tungah mihingte sep ding bawl ding hi a, Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh tawh na it in, ci-in na na kimsak, na na kicingsak hi. Tua bangmah in thukham 10 lakah a nihna ahi nambat 5 panin ah 10na ciang pen mihingte le mihingte tunga i kibawl ding thukhamte hi a, a thupi pha mahmah ahi hi. Sep kul hi, zuih kul hi. Tua teng a na bukhup nadingin Topa Jesu in nang pumpi na it bangin na lawmte na it in, na na ci geih hi. Tua ahih manin tuhun Khristian biakna pen thukham zuih biakna hi mah ci tentan ho-in thukham 10 mah bulphuh in Pasian tung le mihing tungah i sep i bawl ding teng mah thuman cihtakna tawh sem ho, bawl ho-in zui tangtang mai ho lehang i Khristian hihna in muibun zaw lo ding ahi hiam a ci nuam kei ka hi hi. Naupang khangno khangham thusinnate ah thukham nam 10 mah theihpi in thei-in zuihpi in zui lehang Khristian hihna hong malh zaw taktak ding hi. Ka ci nuam ngiat hi. Dr. En No i laigelh hi zel hi. Aman hih zah in ah thukham thupina ang gelh, aman zui maw zui lo bel thei khang in ci ni in ah, i muan mahmah, muan bek hi lo in zong a pil mahmah, ama thusin zah a sin zong kitam lo ding zah hi a, hih zah in ah aman hong ci, Khristian i suah ciang, i pianthak ciang thukham in pai sawm pah lian mawk ci, pai ding hi lo in zuih limtek a kipan to ding hi hang. Tuni in ah Dr. En No pen Seven Day pu hi leh kilawmsa liang hi. Hia banah tawmcik khan sim lua lai ding in ah, Mate lian 5 neu 3 pan 11. Hih thupha giatte pen vantung gam le gupkhiatna thalawh nadinga Jesu in a na hilh le a na gen hi zenzen deksuai loin, vantung gam lutsate le gupkhiatna ngahsate nuntak zia dinga a na hunkholh ahi hi. Tua ahih manin i pianthak phet le theihsa in Lai Siangtho Lui sunga thukham nam 10 le Lai Siangtho Thak sunga thupha nam giatte zomto pah lek lehang Khristian hihna pen a bul kilong ausilot cih om kha loin Topa Jesu hong gen suangpi tunga kilam inn bangin a kip ngiungeu pah ding hi, ci zen hi. Tawmcik khat khawng no khan sim lai ning in ah, Kha Siangtho Pasian in tua thukham nam 10 le thupha nam giatte i zuih nop, i zawh nadingin i sungah na hong sem ding hi zaw hi. Philippi lian 2 neu 13. Thu-um mite sungah hong tenden Pasian Kha Siangtho in thukham nam 10 le thupha nam giatte i sep nop nading hong tawsawn ding le i sep zawh nading vang power a hong pia ding hi a, tuate i gahkhiat zawh nadinga i sungah nasem dingin a hong teng, a hong giak ahi hi. Kum tua zah ci mai ni maw? In i gen nop in ah, Pasian thukham a bei ngei lo a kitawntung ding le Mosi thukham a bei ding i tel loh manin i Khristian nuntakna sungah i hoih ding zah kihoih lo, mite mai-ah teci kilak thei lo, khuavak kisuak zo lo hi cih a gen nuam i hi hi. Tua hih thukham 10 pen Topa Jesu in ah van le lei a mangthang zongin ah a neu pen khat nangawn mangthang lo ding hi a na cih pen ahi hi. Topa Jesu in bangci bangin ah vaikhak lai hiam cih leh Mate 28 a neu 19, 20 sungah, note mah kawikawi un la, mi khempeuh tung lungdamna thu hilh un. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tuisun a phum un. Tua khit ciang kong piak thukham khempeuh a zuih dingin huih un ci. Tua Lai Siangtho Thak sungah tua bang dan om nawn lo in ah, Topa hong teisak laite le tua Dr. Khen Sian bawl kik sungah tua bang dan hong ci. Hoih mahmah mate. In kong piak thukham khempeuh a zuih dingin na hilh un. I pianthak ciangin ah Pasian hong piak thute pen zuih ding hi cih hong theisak ahi hi. Rom lian 2 neu 30 ahi zong, Korin masa 7:19 sungte ah Paul in vunat vunat loh pen a thupi hi kei in, Pasian thukham zuih ding a thupi hi. Paul in tua bang dan ah hong ci hi. Johan masa lian 2 neu 3 le 4 hong sim pak ne lai ning e. Johan masa lian 2 neu 3 le 4 sungah, eite in ama thukhamte i zuih leh amah a thei taktak i hihna hong kilang hi. Mi khat peuh in Pasian ka thei hi ci napi in ama thukhamte a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi, ci ngiat hi. Pasian thei ing ci napi in Pasian thukham a zui lo mite pen zuau gen hi ci. Tua mi sungah thuman thutak om lo hi. A thutak lo mi hi. Lai Siangtho in tua bang dan hong ci ngiatngiat hi. Johan in a lian 1 neu 2 le 6 sungah itna thu, it Johan a kici pa in ah itna thu gen in ah, itna thu kong gen ciang Pasian thukhamte zui ding cihna ahi hi, ci-in ah hong khumsuk hi. Tua ahih man tuni in ah hih thukham teng khempeuh hih tawmcik kahto kik pak ni. Thukham singkuang sungah kikoih. Thukham singkuang sung, thukham suang pek nih kikoih in ah, Thuhilhkikna a lian 10 a neu 5 sung na sim le uh cin. Tua thukham singkuang tung pen hehpihna tokhom tawh kizom hi. In, a tungah hehpihna tokhom om in ah, a sungah thukham singkuang om a, mi khat a khialh ciangin ah, hih tung panin ah, ama khialhna zui-in Mosi thukham bangin ah thu kikhenin suang tawh kideng lumlomin, ama tungah hehpihna a om theih nadingin, mate, hehpihna tawh a kizom, hehpihna tokhom zong kici hi. Hih thukham singkuang gei-ah hih Mosi thukham tawmcik khat meh kik phei pak lehang, Pasian thukham thuciamna singkuang gei-ah teci ei theih nadingin koih un kici in ah, Mosi thukham nam 600 val pen hih singkuang gei-ah kikoih ahi ve. Bang teci kilangsak hiam cih leh, Pasian thukham pen mi that ken, ci gentehna in ah mi that ken ahi ve. Pasian na it leh mi that lo ding, zui ding hi ziau. Pasian thukham in mi na that leh nang zong kithat ding ci ngei lo. Ang teci ei theih nadingin a cihna, hih Mosi thukham sungah mi thatte amah zong kithat ding hi. Pasian thukham pen Sabbath ni siangthosak in hi ziau. Pasian it leh a Sabbath ni siangthosak na sem lo ding. Pasian thukham in Sabbath ni a palsatte pen dan kipia ding ci ngei lo, kithat ding ci ngei lo. Ahi hang Mosi thukham sungah Sabbath ni-a na a semte a kimuh leh suang tawh kideng lum ding hi, ci ahi ve. Hih thukham, Mosi thukham sungah hih singkuang gei-ah teci ei theih nadingin koih un ci. Hih thukham singkuang gei-ah Mosi thukham zong kikoih khawm hi. Teci dingin Pasian a pen itna tawh zui ding hi bek. Mosi a pen a zui lote suang tawh kideng lum ding hi cihte pawl hi in ah. Ahi hang tua kizang nawn loin, Topa Jesu te kizang nawn lo, singlamteh tung pan tua khempeuh bei khin ta. Ahi hang Pasian a pen limcinna hi lo ahih manin a bei nading thu om lo. Limcing hi lo in ah, van le lei a mangthang phial zongin a mangthang lo ding, Pasian a it mi khempeuh zuih dinga kipia ahih manin ah bei hun nei lo ding hi. Ahi zongin ah hih thukham suang pekpek Israel mite tungah kipia hi in ah, a dangte tawh kisai lo ci mai ni maw? Kisai lo tawh kibang ahi ve. Bang hang hiam cih leh mun khat bekah a om thei, a kikoihna munmun bekah om in ah, mun dang gam dangte in muhpih lo, theihpih lo ahih manin. Ahi hang Topa Pasian in Israel mite tungah thuciamna thak ka bawl ding hi cih kamciam Jeremiah 31 a neu 33 sungah na na gen ahi ve. Tua thuciamna thak a bawl ding pen mi khempeuh lungtang satak tungah, suangpek tung hi nawn lo in ah, lungtang satak tungah ka gelhsak ding hi. Hebru lian 8 a neu 10 sungah zong na ci in ah, Korin nihna lian 3 a neu 3 ah zong, lungtang laikung laidal tawh hi lo in ah, lungtang satak tung Kha Siangtho tawh gelhsak ding hi ci. Tuni ei teng khempeuh lungtang satak tungah Pasian itna thukham hong kigelh hi leh, Hebru lian 8 a neu 10, 11 dong sim sawk lehang, lungtang satak tung ka gelhsak ding a, mi khat le khat in ah Pasian thei in ci-in kihilh kul nawn lo ding hi ci. Tuni in ah Pasian thukham i lungtang satak tung kigelh hi leh, hih dan a Pasian thu kihilh zah kul nawn lo ding e. Pasian zahtakna tawh bia dingin ah thuman thutak tawh nungta dingin, i kong khawngah i cycle khawng tawh kalh lohsa koih dingin, i setbing khawng e, i van manpha khawng e, i phone khawng pen i ut leh hih tutpha tung khawngah koih dingin zanteng nusia lel ding e. Ahi hang thukham bei hi ci-a a kihilh tapidawte ahih manin ah, i inn pua-ah i cycle khat tawh kalh loin kinusia leh, ahih kei leh i van manpha khat, i handbag khat e, i phone khawng e, i computer khawng pen hih khawngah nusia dingin, zanteng kongkhak seh lo dingin lupsan ding cih bang. Tua ding dinmunah nungta nai lo. I lungtang satak tung Pasian thukham i vekin kigelh hi leh, tua bang dan ah i koih hangin ah mang se lo ding e. Mizo gam ah pen, cycle te uh inn puah koih ziau lel zong tawh ka lo nusia, nusia ziauziau. Tua teng pen Kawlgam mite a pai tua men va guksak in Kawlgam ang zuaksuk ni lo den kei. Tua a gute zong pen tapi lo mah hi veve. Ahi hang bang hang na gu, Pasian nungah pen na gu kin cin, bang hang na gu. I thuhilhsiate na kham bei tang ci cianga na guk pen mawhna ngaihsun nawn lo ta. Bangzah taka dahhuai, bangzah taka i Khristian nuntakna pen bangzah taka niam lai ahi hiam cih tuni-in ah khatvei i lungtang sa tak tungah Pasian thukham kigelh dimdem hi leh maw? Tua cih mah bangin i vanna i naute a man ding kuamah lau lo ding hi. Khat veivei gospel hong pai in la zong siam in ah, la va ngai ni, thu va ngai ni ci-in innkuan a thu ngai a i pai kal ah yak teng khe tuk na mang cih dan hi lai ciang ei pen i kong kalh mang i li cianga i kong i inn na kilo in i singkong na kikalh kham in i sum nei sunsun na mang. Aw a gute kua, tapidaw-te mah bang hang thukham zui lo hi cia, thukham bei hi cia, aw thu kihilh mawk ahih cianga tuni-in ah na dinmun khatvei ngaihsun pha sin aw. In hih a kip tawntung ding pen nang na zuih nop loh hang Pasian in beisak lo. Van le lei mangthang lo ahih cianga Pasian kipsak lai. Ahi hang hih teng khempeuh pen a bei, Mosi thukham a bei. Tuni-in ah nai khat cing dektak dan in khawl mai ning ei maw? In zingte maban zong a them zong phial zaw ni in ah, ang gen nop tam lo ni tang nga bek ko nei takte. Tuni in ah hih tawh ka pat sawm het lo pen zan nia sia musak nusiat a lo thei lo ding ding uh nan man hih kong zop hi in ah. Hih bang dan in ah tua teng zong tel hi leng mate. Tena, Judah mite in Jesu a sang lo biakna tu dong ama Zogam nangawn dong hong lawhtohna a hang pen tu dong Jesu Messiah hong pai nai lo hi cihna hang bekbek hi. Tua pen tuni in ah eite Jesu hong pai hi cih um i hih manin tuni in ah a kisam nawn lo limcinna khempeuh pen buaipih ding hi kei, bei khin ta, a beite pen om nawn lo. A kipte pen om lai ahih manin tua a kip bangin ah Pasian bia thei hi leng i Khristian nuntakna pen tua zah sawmin hoih ding hi. Tuni in ah Dia gen mah bangin ah i lungsim sungah, hong maitaisak le gilvun na leng nuisak om loh hang thuman thutak i tel loh manin i tapidaw nuntakna pen niam lua mahmah hi cih pen a kimu thei thu ahih manin ah a bei a kip tel a Pasian a man a i biak ding pen Pasian hong deih hi cih tuni in a tel a siam ding Topa in mimal kim thupha pia.